Ne amu di ko. Ne ne amu da. Bang chude pura ke thon ko na pian na. Pina fresh man thon ko na. Dak Prangsu da dak. Dak ne phai he ra long ko rai bo. Thang thil ko kol ke aso ni ati philong pini si chu chu chole pini athi chu chole. Kol ke lo piti bang ne phai bang lo. Na ne mo to. Piti bang pone pu hol chudet. Hol pui lo pui pang do no. Thengpi lo chat hoi lo tun. Ko hai jai ko. Kol ke lo pi. Neng reng no. Ne po bang ta chuku sai le. Ne phai hi ko. Ai thon ko. Yo bang hapu yo dang la puang. Te bar chege tang thi sama. Thek thi la yo pine. Ni song pang di ko. Yo sama ne mo yo. Ina. Oke, na attack te. To thai sa ko yo. Video sen bom ka. Video mana ko photo. Photo na than di ko. Ah, di ko. Ni ta. Photo than ta. Lagi apa khele bakla ma. Na mo photo than. King na bakla. Oh, ko thik lo ko. Lang lang lor. Lang lor. Hoi, smile. Dah. Kos thengpi li pa bon chalo jo. Chitam bom pu ba. Ladak mayo pu akang ra mama tu hudak na. Upra cho, upra cho, hola ke da chalo, da thengpi da. Da cho, da chalo da. Wala pu mi lo. Ram sa pu hap da lo mo ko. Mata nang lang lang itu. Ko ma prang mana dui. Yo la phar kong rong, dai kong. Lakang. Ang su tau du thek lo. Da chalo sama la sorong. La la ke ko, hai rong long le. Di dai sorong long dai ko. Yo, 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 yo. La sorong. Ah. Go. Oh, good. Current rik do yo. Go. Go. Dui. Kedam e pram. Thengpi long chat dui. Hui. Tata, bye bye. See you.